Puilano hasteni cobani takuku sama cibai hatai dokani bagi coba kai penai samtang penai sini akrarok tai sumbo tang sunai rok tang purwo cobanai kabangma kamiyo yes klaijak kabangma bodol habaleng lai paipano borok khorsa jagya nai jagya tai manthai khasijak kasajak abon tini TU IRPC ni kaisa press meet khana sang Delhi ho thangi tongo sini 41 demands arasung tongo sini manthai jasing YY lama kasuka tai bui hanjaga sadaka da usini home minister bai sini tau kok salanya bagai lamangjak salainai sini man yafarnai da sini hado ka thamsawo sengtongo thamsani mariwo achubanan samungo ko seng thangai dong ke tini yang TUIR sini Presiden dan lagi tong sini member sini Michael Jomatia. Obono sini manthai bisingo sungsai mono joto yak kise phane bisingo TNB TTF NLT nini sengkrak abo kabangma tongo mania manbaya khorsa khorne ke phane no mania ko goro kasari le tong babi sing tahu aro sini je diman kemata mana salia sejak apa nawon tu ini salahnya begini sing thanglai tenggo sing sini tanai kok salahnya green signal sing manka tayar kok mani ya globo ar sab tong sab lagi kau sinai sing au tahu salia tangkai sini dofarong bagai je kasajak mana tongmani bisingo tongo nini Roman script tai bisingo tongo nini inline permit tai kemana sini sak tangi tangan bo tongo dokani babi bo tongo tai khaijai ga tongo ADTF ni agreement kemang mana tongmani bisingo tongo nini Roman script tai bisingo tongo nini inline permit tai kemana sini sak tangi tangan bo tongo dokani babi bo tongo tai khaijai ga tongo ADTF ni agreement kebangma TNB ni kebangma bisingo tamnai NLT monto kami group ni NLT TNB ni tai abo sarabo thain sakla khorsa khorn ke phainai chubana ni es kemang ungjak gas ropai sudah lagi tongkong tongko abu hai sudah besim ya yak kisah bayi baksana ayang bayi tongko hanya ringka mobile sis klaim tak boleh kipilih ya ko abu hai kawang mah tongki tongko ke sak nangya mia tren kasapuru khorsa wanjai malai mani Bangladesh ini cau bini kakak sang ubu sangka orang kapus lagi kia bobo pakai pasinan cau tamno borga haike guri tongman ko sangi guri tongmaya bon bagai sin coba to omo hai ngkan thaglak sang tabu ayang salai nai ingi hangka to sang sin coba ko to sang khlain thanai nuknai gai obono khana sang thangai tongo thangoni salai no bozoro thamsani mariwa bo thamsani samongo bo nuknai ni ang saka apro oxygen asul modini khorbusu thanai no Sengta saudara atau koroktam sini GS Om Debrama Daniel Borok sini Michael tayar thangang ke apro sasin tau salia jeno bahake malai mana bahake epan mana kha seng saka bo amit chabe malai jan sebahake to mabising to masaka kuilangka ayang tamnai di masa chairman sini yak disajak ayang di simana yang ti chamaya apona ayang di formality yang oleh pino sading ke pino sengreka ke bi chake
sengau man kata